kha gen lem ta ciang ken thu ngen. Gen wala. Tuni. Ai le tuni ha. Mama ta zong le tuni Topa min tawh kalsuanna kum 2026 in pawlpi, EZBC pawlpite inn cin i, inn cin inn sim ah thupha pia, thupha puahna ah Topan zingmawng nai 10 pan kipan le tun le nai 9 ci le i, khial nam sin nai 8 le lang nai 9 ciang Topan tana sia dalte inn ah ei gualzawhpih in le tuni tam bang in le tua mi hun sungah nei lo sunsun a pe khat pe nih tawh tuni Pasian ading le Pasian mite ading ta zong le a masa in le Pasian tungah i, Pasian a pia a tate tungah tuni le lungdam kona in le ken tami amaute piakhiat tami pe khat pe nihte thupha piahna i, amaute khaici bawlte tuni le a mangthai lo in le tuni tami kum 2026 sungah amaute ading in le a thupha nga kipatna kumte hi nading le ken le thupha piahna le thungetna lungdam kona ken thungetna nei bang le. Itna le hehpihna tawh kidim hing zingkang biak vanglianpa Pasian, Topa lungdam ung ei, na phusa EZBC pawlpi nangman thupha na pia a, kum 2025te sungah Topa nangmah in buaina, hamsatna, gentheihna, lungkhamna, mangbatnate tampi takte phukha nawkha in Topa om ta se mah nan le nangmah Emmanuel Pasian na hihna Topa ko hih pawlpi tungah nangmah nang kilangsak a, kum 2025te nuamtan gualzo thei banah tuni in le kum 2026 January ha Deni ni ni le Topa ko nangmah nasemte ta zong in le Topa tuni ka gei-a pang ding hi Topa upate tawh Topa nangma min tawh kalsuan in le zingmawng nai 10 a pan in le tutan ciang nangma na Topa inn khat zawh inn khat thupha piakna ka kalsuannate sungah nangman Topa nuamta nei gualzawhpihnate zia hangin na tungah lungdamna sang pen kang ko hi. Tuni Topa inn sim ka totna sungah Topa nei man lam man hi lo a Topa tuni le a nei sunsun uh tuni pe khat pe nih ang luikhia Topa pawlpi inn suan mimal khat ciat Topa Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na tate i aw Topa a thungah kiam teng zosia thukiana Pasian in aw Topa a za za sawm, a za za guk, a za tul ciang dongin nangma thupha namkim tawh Topa tami kum 2026te sungah aw Topa hauhna thupha, cidamna thupha, matut daupeina thupha le Topa nimna gelna tupnate aw Topa tangtunna thuphate tawh na tate nangman aw Topa ei buahpih ciat ta in. Amen. Tuni tanah kote ei pia hi masa zaw lo in le tuni nangma manggam a ding a ta zongin aw Topa nangma ang piakhia ahi zaw a, tuni tami sumpi sumte ta zong Topa a kizehna ah koma a zeh dite zongin tamite Topa kote a dingin Topa nangma manggam a dinga aw Topa mailamah kal tampi ka suanzawhna Topa sum namtuite nang hisak ding le a piakhia mimal khat ciatte tungah Topa tuni mailamah zaw Topa nangma manggam a dinga Topa kal tampi a suan zo a, a piakhia zo, a zehkhia zo thu-um mimal khat ciat nang hisak ding deih ko in lungdamnate ko in nangma khut kua muan sungah ap in Topa Jesu min suang thu ka ngen hi. Vanglian kang biakpa Pasian. Amen.